membuat tutorial. Cara membuat squishy homemade. Marshmallow bahan. 1 tisu 2 spidol. 3 double tape. 4 pola squishy. 5 spons. 6 gunting. 7 plastik. 8 lakban. Mencetak pola ke spons. Gunting spons jangan sampai kena pola yang kita buat. Lapisi spons dengan double tape.
Gunting tisu jangan sampai terkena sponsnya. Warnai dengan spidol. Kalau sudah keringkan, sekitar 5 menit. Sambil nunggu kering, aku mau mituin plastiknya dulu. Siapin bahannya. Karena squishy-nya sudah kering, aku mau masukin plastik yang sudah aku buat tadi. Squishy-nya selalu bergetar teteti. Sudah jadi.